тарихде бизин эски йырлар айтагъан кюйде, шолардан таба биз билеген кюйде, эр уланлар сынала болгъан юртгъа яв чапгъан заманда. Бизге 41-нчи йылда яв чапды, дав башланды. Мени къумукъ халкъым онча байракъгъа чанчып, макътанып турма тарыкъ тюгюл. Къысгъартып, оьзю бизин арабызда игитлени атларын эсгерсе, артыкълыкъ болмас. Масала, мен танымагъанларымны айтайым, Юсуп Акаев. О этген затгъа бир герей тюгюл, эки герей берме де ярайгъан кюйде душмангъа зарал этген адам. Сонг о Иса, сонг Ирбайхан. Олар мен танымагъан игитлерибиз бизин. Мен оьзлени таныгъан, оьзлери булан олтуруп лакъыр этген игитлени атларын эсгерип боламан. Абдуллаев Абдурагьман. Ботаев. Мусалавуллу о, тек Ботаев де гёмюлдю. Бизин уьйде кёп болгъан адам. Так. Хабарлатгъанман ону кёп, Абдурагьманны. Бу автоматы булан немислеге зарал гелтирген адам. Элмурза буса танкы булан таптап немислени янчгъан адам. Так. Зат, Исмаилов Абухаким, о да байракъны къакъгъан адам. Уьч де геройну мен оьзюм гёрюп, саламлашып, къолун алып, столну артына олтуруп таныгъан адамлар. Шоланы, мен шолар булан оьктем болагъаным, шоланы хабарлатып мен къарап, бир заманда да шоланы авзундан макътанчыкъ сёз мен эшитмедим. Шолар оьзюню менлигин гётерип, аянгъа чыгъарып айланагъан адамлар тюгюлдю. Ана шолай аз сёйлейген адамлар къыйынлы гюнлер билдире кимлер экенин оьзлер. Ана шо бизин игитлерибиз де шо ишни этди. Булар дюньяда бу сагьат ёкъ. Барында адамлыгъы булан, къоччакълыгъы булан белгили болду. Ахыратында да Аллагьу Таала ёлларын тюз этсин, я Аллагь. Эл учун табылгъан адамлар. Аскерханны гьакъында мен кёп сёз айтып болмайман. Неге тюгюл, мен ону булан таныш тюгюлмен. Тек таман чагъы ону гьакъында макътавлу сёзлер эшитгенмен. Кёп гезиклерде башгъа адамлар айтып. Шо Аскерханов Дагъыстанда шо оьзюню девюрюнде шо медицина янындан биринчи болуп токътагъан адамды шо. Шо оьзюню илмусу булан, оьзюню бажарывлугъу булан Дагъыстанны да айырып айтгъанда, къумукъ халкъында абурун гётерсе тюгюл эсе ер этмеди. Белгили этди. Иши булан белгили болду. Биз де шону булан оьктем юрюдюк. Оьзю савунда да, оьлген заманда да шону аты халкъны алдында, халкъны арасында эсгериле, унутулмагъан. Шолай къумукъ уланлар, я Аллагь, бизин арабызда дагъы да кёп болсун. Герти оьзюню ишин мекенли билеген адам эди. Шону булан биз оьктем болабыз. Айгумов деген бизин артист, яхшы арив оралып, мекенли кюйде сёйлей эди. Вот. Шогъар да биз затны, памятникде онча танымайдыкъ да, Айгумну таныйдыкъ. Айгумгъа тергев кёп болду. Сонг муну да гёрсетдилер. Бу мунда гьали артдагъы йылларда салынды. Бу бираз ариде эди. Уллу зат, памятник этип, акъ тюсде боялып, мунда бу баш яны сакълангъан, къалгъан памятник тайдырып, мунда гёчюргенлер. О бир нече йыл алда. Бир памятник онда бар эди. Бу фойе, бу янгы зданиясы педколледжни. Бу эски. Янгысына фойеге гирген ерде уллу сураты, «Танг-Чолпан» деген журналын да тутуп, Зайналны арив бар памятниги. Ону тайдыргъан, мен англагъан кюйде, шунда гёчюрген дей бу здание, бу бинагъа. А бу бина Николай замандан бери къурулгъан, сакълангъан. Мунда средний учебный заведение болгъан Николай заманда. Муна революция болгъан заманда пачаны сураты бир ерде, о экинчи къабатда. Пача къатынны сураты бирдагъы ерде. Шонда «Во славу царя» деп, яшлагъа да йырлатып, дарслар башлагъан болгъан. Сонг мунда, шонда болгъан тишлей айтды магъа. Дагъ-дугъ деп тюбеклер атылды дей, о ягъында бизге гелип айтды дей, учителибиз, сиз гьали къайтыгъыз уьюге, тарыкъ болгъанда биз сизин чакъырарбыз. Шо болгъан, шо революцияны гюнлери, инкъылап деп айта бизде. Так. Гетдик дей уьюге, бизин къачан чакъырар деп къарадыкъ дей, дагъы бизин бирев де чакъырмады. Шонда ябылгъан бу. Совет гьукумат гелген заманда мунда охугъан Зайрамыз Батырмырзаев, Алимпаша Салаватов директору болгъан, Магьамматсолтан Яхъяев охугъан, Магьаммат Атабаев охугъан, чик де арив оьзюню шиъруларын Магьаммат 60-нчы йылларда шунда студент заманында язгъан. Сонг Агьмат Чачаев да шунда болгъан, тураман, охугъан бай бир де. Так. Бу бинаны гьакъында айтсакъ, бу артда къурулду. 70-нчи йылда, 60, 70 шо йылларда къурулду. Бу, айтдым мен, Николай замандан бери эре тургъан. Муну тайдырмагъа деп хабарлар чыкъгъан, биз къумукълар айтып, бу исторический памятник деп сакъланды шу нечик де. Мунда дарслар гьали де юрюлмей. Ремонт этебиз деп сакълап туралар. Муну историясы, педколледжни, 31-нчи йылда мунда ону аты педучилище болмагъан. Учебный комбинат болгъан. Сонг о да, затны, обкомну дасы къарары булан шунда ачгъан учебный комбинат. Шунда на базе средней школы первой ступени. Шунда болгъан обком решениясы башгъа етти тил, етти ерде ачма хыялы болгъан. Дёрт ерде ачгъан. Хасавюрт, Темирхан Шоха, Буйнакский, Изберк, Дербент. Дёрт тилде: авар, къумукъ, лезги, дари тиллерде. Гьали бу сагьат, бугюн бу да авар педучилище болду, Буйнакский де авар кюйде сакъланды. Так. Сонг бу 31-нчи йылдагъы зат. 34-нчю йылда олар башлап биринчи, 31-нчи йылда ачылгъан заманда дёрт тилде юрюле болгъан. Уьч тилде, янгылышмасам. Къумукъча, ногъайча, мычыгъышча. 34-нчю йылда шу тиллер предмет гьисапда къалгъан, масала, къумукъ тил къалгъан. А тил гёчдю орус тилге. Так. Биринчи директору Алимпаша Салаватов Къамбулатович. Биринчи директору. Так. Биринчи выпускда 12 адам чыкъгъан. Так. 34-нчю йылда гёчген орус тилге. Сонг 34-нчю йылда директору болуп тюшген Давудов Рашитхан. Днепрни йигити. Так. 37-нчи йылда педучилище деген ат тагъылгъан. Так. Дав йыллар, 4 йылны узагъына 11 адам чыкъгъан учитель болуп. экинчи къабатда госпиталь болгъан. Яралангъан солдатлар ятгъан шонда. Так. Так, 8 апрельде 48 йылда ат, Зайналабидин Батырмурзаевни аты берилген. Так. 67 йылда директор болуп сайлангъан Айнин Рашидович Гусейнов. 33 йыл директор болуп тургъан. Айнин Рашидовичден сонг гелди Руслан Хамбатырович Канаев. Так. 71 йылдан башлап 85 йылгъа 44 йыл мен де шу педколледжде ишледим. Мен ишлейген девюрде тиллер гьакъында айтса, тыш тиллерден ингилиз, немис, француз, арап тиллерде юрюлдю дарслар. Бизин Дагъыстан миллетлерден, орусчаны айтмагъанда, къумукъча, аварча, мычыгъыш. This is my mother's building. I work in this college 44 years, and now we see the old building and the new building. Бираз тарихге чомулмасакъ болмай муну гьакъында айтагъанда. Неге десегиз, 1801 йылда Грузияны пачасы тарлыгъып, йыламсырап, орус пачагъа тилеген: «Имансыз бусурманлардан мени азат этигиз, къоймай мени гёзюмню ачма», — деп. Орус пача да рази болгъан. Рази болгъан сонг, аралыкъ юрюлме герек. Экономика янындан кёмек, политика янындан кёмек. Башлагъан шолай багъып юрюме. Амма шо аралыкъланы бузмагъа, яда аралыкълагъа четим этмеге башлагъан тавда яшайгъан халкълар. Олар тав тойдуруп болмай болгъан халкъ. Тавдагъы халкъ талавур булан эв этип тургъан. Олар да чапгъын этме башлагъан Грузиягъа барагъан, гелеген малгъа. Шондан гьали бир-бир алимлер айта, Кавказская война деген затны себеби шо болгъан деп. Не освободительная война, движение имамов, а экономический ущерб, который Россия терпела от горских, Мычыгъышда, тавда да чаба болгъан. Так. Олар чапгъынча, Гюржюге барагъан малгъа чапгъынча, сюйген заманында Къумукъ тюзге де чаба болгъан олар. Так. Ону тамазалар айтып, мен билемен жакълар. Тавлу гелди, талады, орус гелди, урлады. Магъа бир тавугъум алды деп айтады тамаза. Бу къайырмас. Шо себепден мунда орус солдатны салмаса бажарылмайгъан болгъан. Шо Ярыкъ сувну боюнда, онг къолунда деп айтайыкъ, бери янында оруслар отрядын салгъан. Заградотряд деп айтамы, нечик айта шогъар. Якъламакъ учун талавурчулардан. Сонг шонда зат да къурулгъан, воинская часть токътагъан. Адамланы, хоншу юртда турагъан адамланы чакъыра башлагъанлар. Гелигиз, шонда яшагъыз деп. Биз сизни къоружакъбыз, сизге тийме къоймажакъбыз. Шонда адамлар да геле башлагъан. Бу Хасавюрт деген зат о заман ёкъ. Сувукъ пуршумукъ деп айта болгъан. Холодная стоянка, орусча айтгъанда. Сонг шо заман неге мен муну теренден, бираз теренден башлайым десегиз, 1829 йыл, ёллар о заман башгъа. Персидский походда Александр Пушкин оьтген шондан. 1859 йылда Лев Николаевич Толстой ондан Мычыгъышдан гелеген заманда ёлдашлары булан эки-уьч атлы къачакълар тюшюп, артына чабып, тюбеклей уруп, гьаран балагьгъа къутулгъан Лев Толстой. Шо гелип токътагъан шунда. Кабардинский полк болгъан токътагъан. Бура шу техникум, сельхозтехникум бар ерде. Ана шо бойда килисасы бар эди, шу полкну. Килисаны мен гёргенмен 50-нчи йылларда. Акъ да чабулуп, яхшы уллу бина бар эди. Вот. Сонг совет гьукумат гелген заманда, 54-нчю йылда, мунда ачмаса болмай, техникум, сельхозтехникум ачыла. Бу сагьатда директор ишин юрютюп тура, Бекмурзаев.